Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma n taggara n wass, ass-akini n wass lexmis 6 magu 2021, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-wen bac ad d-nawit kra isallen icudden ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ddabex uḍar en général, akked wayen nniḍen, ayen d-nḥawec ad awen-t-id-nawi, u diɣenni ad tili tegnit anda tzemrem, ikcem-id yiwen dagini, ikcem-d ṣṣut anda nniḍen. Donc, ad d-nawit akkit ɣef wayakini, ladɣa timlilit i d-itteddun, terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, nettat akked Nnad, ad d-tili ass n ssebt deg yiḍ ɣef 10 d uzgen n yiḍ, d timlilit n les huitièmes de finale n la Coupe d'Algérie, neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad tkalifyi, ad d-nawi kra ɣef wayakini, ɣef wamek i tettɛedday la Coupe d'Algérie, ladɣa pour la JSK. Donc, ma tebɣam, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit yiwet yiwet ɣef wayakini. Donc, akka i wen-id-nniɣ, ad d-tili temlilit akini, les huitièmes de finale, ɛeddant déjà trebbuyaɛ nniḍen i yuraren ass n 30 yebrir akkin iɛeddan, i qualifiyen déjà, Biskra zdat n Paradou, télimini le Paradou, les tirs au but, Lmuludya Wehran diɣenni télimini Relizane, l'Olympique Lmedya télimini Belɛebbas, rebḥent i snat yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d ass n ssebt akini, ad d-tili la JSK akked Nnad, ad d-tili l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, ad d-tili CRB akked Magra, ad d-tili l'Entente de Sétif akked Widad n Tlemsan, wa ad d-tili diɣenni la JS Saoura akked la JSM Skikda. Voilà le programme, les huitièmes de finale, la Coupe d'Algérie, la Coupe de la Ligue semman tura, yeɛni ulac lferq, la Coupe d'Algérie neɣ la Coupe de la Ligue, ur ttwaliɣ ara exactement, ur fhimeɣ ara la nuance, nekki personnellement, d acu-t wakini. Ttwaliɣ Majid ikcem-d yid-neɣ, azul a Majid, tanemmirt-ik imi d-teqqimeḍ yid-neɣ, akka tettwaliḍ, tenqes l'audience s waṭas, ur ẓriɣ ara acuɣef, balak imi ur nesɛi ara lweqt iban akka ad d-nruḥ, u diɣenni d taggara n wass, llan wid i d-yessawḍen sɛan lecɣal anda nniḍen, tella la concurrence, diɣenni aṭas les lives yettilin sya u sya, ladɣa gar-asen Radio JSK, bien sûr, diɣenni Radio JSK tettawi aḥric ameqqran gar Radio JSK akked radio-nneɣ nekkni, yella lferq, ad tesleḍ directement ɣer l'officiel ar dinna, neɣ ɣer l'officiel akken nniḍen ineɣmasen. Donc, ulac fell-as, l'essentiel, umbeɛd llan wid ad iwalin anda nniḍen, umbeɛd ad ruḥen ad walin la vidéo-ineɣ imi ara nfak ayakini. Ulac fell-as, d acu nekkni, c'est un principe, nettiki-d akka, nxeddem-d srid akkin bac ad d-nawi isallen i d-nḥawec i winnat, i wid yeṭṭafaren, nettawi-d isallen. Umbeɛd, bien sûr, ma tebɣam ad d-ikkim ad d-thedrem, ad d-tawim awal-nwen. Dɣa, uqbel, llan wid i d-issawalen, wid, yeɛni, ad d-iniɣ, Ilmend n wayakini, llan wid ara d-issawlen pendant la journée, kemmlet ssiwlet-d, nesɛa kan ttawilat niqal xeṣren tineggura-yakini. Tzemrem ad tessiwlem, ad ken-nurujistri, u ad ken-id-nesɛeddi pendant l'émission. Tzemrem ad tessiwlem deg uzal. Akken d-issawel Yusef tameddit-akini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-sɛeddiɣ, enregistriɣ-t-id même vidéo, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-sɛeddiɣ akkagi, Yusef i d-issawlen tameddit-akini, yewwi-d awal ɣef la JSK. Ad nsel i Yusef i d-issawlen, Yusef Ɛemruni, ad s-id-nsel, qqimet-d yid-neɣ, ad s-id-nsel, ad t-id-ssaliɣ. D amezwaru ad nsel, mbeɛd ad nuɣal ɣer isallen nniḍen, amek i ten-id-newwi. Voilà. D'accord. Voilà. D acu, donc, Yusef, yak? Yusef Ɛemruni, Yusef Ɛemruni. Le son cwiya. Ansa d-tessawaleḍ a Yusef? Aql-aɣ i Paris, a Dda Muḥsa. Bala, selamak, amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek. Ça va, la, ça va. Laba, lḥemdullah. Amek? Alḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Nseqsi kan ɣef la JSK, pour le moment, ça va, alḥemdullah. Oui. Aql-i, melmi ara lɛeben akked-nneɣ? Ass n ssebt, ass n ssebt ara lɛeben. Ncallah ad rebḥen Tizi Uzzu, normalement ilaq mačči d aɣbel. Normalement, yernu Nnehda attan tesɛa les résultats cwiyat, voilà, on sait jamais, voilà. Ah, j'espère ad d-awin 3 points meqqar akken ad rqem le podium. Bien sûr, ncallah, pourquoi pas. Ncallah. Voilà. Umbeɛd mazal-asen ad d-awin Lemsiwa ɣer Tizi Uzzu waqila. Anɛam, umbeɛd ad d-truḥ Lemsiwa, ih. Ad d-truḥ Lemsiwa dakini. Le 11 ad yuɛer, ad yuɛer, Lmuludya n Wehran tuɛer. Ah, Lemsiwa ad yuɛer. Ah oui, ad yuɛer. Voilà. Mais maɛlic, ncallah, quand même, ad tavansi ar zdat, bien sûr. Ah, ncallah, ad avansi, tura, alḥemdullah, normalement, kksen akk lmacakil-nsen iṣurdiyen. Ncallah. Ah, ma kecmen-d kra n yedrimen d lɛali. Voilà. Ah, ilaq ad kecmen tura, dagi la quête-nni nekkni ad nxelleṣ akk cwiya cwiya, ad timɣur, d lɛali. Cagnotte. Ah, c'est bien, d lɛali, bien sûr. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Yusef. Merci mi d-tsawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥsa. Ok. Ṣaḥa fṭur-k lḥaṣun. Fek-as sslam i Racid, ini-as d Yusef Ɛemruni. Très bien. Je manquerai pas. Tanemmirt-ik. Ad k-id-isel d'ailleurs. Ṣaḥa. Tanemmirt. Ok, ṣaḥit a Dda Muḥsa. Ar tufat, ncallah, ar tikkelt nniḍen. Aya, bslama. Ay, ṣaḥa. Bslama a Yusef. Ṣaḥa. Tanemmirt i Yusef Ɛemruni i d-issawlen, donc, i d-iwwin awal ɣef la JSK, amek i tt-yettwali tineggura-yakini, donc, d acu ara wen-id-iniɣ, llan wid i d-issawalen, ssawlen-d tafat diɣenni tetqelleq cwiya di Tubiret, tetqelleq cwiya ɣef le résultat, mačči ḥaca nettat, le résultat n Burǧ Buɛrariǧ, aṭas i iqelleq le résultat-nni, qrib i texṣer, nenna-d qrib i texṣer, amer d JSK i yuqmen, tiyi, anwi d-issawalen? Ad s-id-nsel anwi d-issawalen. Azul. Allô, Dda Muḥsa. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k, ça va? Azul fell-ak. Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči? Amek i tettiliḍ? Iwa, ncallah ad tgerrez aṭas, aṭas. Wellah, ara d tidak i d-iqɛa akka, aqṣa cwiṭ akka d-yekker, ur ttkettaɣ ara fell-ak awal en plus, ẓriɣ d Remḍan. Ncallah ad tgerrez aṭas, aṭas, ad tezwir lkas-in, ncallah ad tgerrez aṭas, aṭas, mliḥ, mliḥ, ama deg ṣṣeḥḥa-nnek, ama deg kullec. Ama keččini, ama d lwacul-ik akk deg uxxam-nni. Tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi, a Ḥamid, ça fait plaisir. Imi akken waliɣ, telliḍ, llan kra, llan kra, ẓriɣ amek ara nexdem, a Ḥamid, a Ḥamid, akka d asawen. Akka d asawen, ẓriɣ amek ara nexdem, puisque atan llan wid izeɛfen cwiya fell-aneɣ, yuqmen, ur ẓriɣ kul yiwen amek. Nniɣ-as, akka d asawen, d'ailleurs, ça fait longtemps i t-pensiɣ, wayakini, nniɣ-as ilaq ad nxeddem une émission, ad ilin akka, ad tiliḍ kečč, ad yili Majid, ad ilin, llan kra n wiyaḍ nniḍen, am Takfarinas, ayennat, régulièrement, ad nettemlil, ad nettemlil, ad nesqerdic ensemble tamsalt. Ad tfehmeḍ amek? Avec plaisir, akken igerrez. Voilà. On va débattre, on va débattre ensemble ɣef wayen i d-iḍerrun, voilà. C'est mieux. C'est mieux. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Akka xedmen lɛecca nniḍen. Akka xedmen lɛecca nniḍen. Ttwaliɣ tadara s akkenni, urgaz n uqaha, Allah ibarek, avec des lunettes, yettawi-d akk heddren akk, yeɛni, soit ɣef JSK, soit ɣef, en général, globalement. Yeɛni, c'était vraiment, c'était akk lɛibad, wa Kanada, wa, kul amek yettɛici, ttqeṣṣiren, kul yettak-d ṛṛay-is, acu yettwali, quoi. Absolument. Mais lḥaǧa, c'est lḥaǧa igerrzen mliḥ, mliḥ. L'amélioration, i kullec, i kullec. Ih, nezmer ad tt-nexdem akka, akka d asawen. Avec plaisir, anda, Saɛid, wallah, avec plaisir. Voilà, on va ad newweɛ cwiya, ad nɛiwed cwiya. Ad newweɛ, wallah, xaṭer, wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, tgerrzeḍ keččini. Ana, ma twelɛeḍ encore plus, yeɛni, Allah ibarek, wallah, akka-gini igerrez. Akka-gi igerrez, alhamdulillah. Ça fait plaisir, ad nqeṣṣer, a sidi lḥal d ṛṛeḥma. Absolument. Ça fait plaisir, ugar, ur yečči lɛid, ur yessu, ma qeṣṣer kan lɛid, akken lḥal kan keččini, ça fait plaisir, ikubran yellan. Ba, tanemmirt-ik, akka. Yesselmek, qrib ad yadda lɛaqel ɣur-wen, ad truḥeḍ, parce que ara kan sin imeslayen ɣef la JSK, ncallah, a sidi, oui. Tigi d-iddun akka contre Nnehd. Oui. U Tizi Wezzu, yeɛni, officiellement, la Coupe d'Algérie, waqila, oui, la Coupe de la Ligue, qqaren-as la Coupe de la Ligue, i s-semman abrid-akini. Il y a pas de différence, mais semman-as akka, la Coupe de la Ligue, d acu la différence, Allah ma ẓriɣ d acu. Kif kif. Tura, lmuhim d la coupe, kif kif, akken awal ɛad. Voilà. Ncallah, ncallah, arrac-nneɣ ad rebḥen, ncallah, contre Lḥusin Diɛri Tizi Wezzu. Oui. Ad d-iniɣ, akken qqaren akkenni, sans faute, sans faute, ad nerbeḥ, sans faute. Yeɛni, ncallah. Yeɛni, ma d lmatch i d-iddun prochainement, parce que ḥseb ya Rebbi, contre Mouloudia Wahran. Le 11, le 11. Le 11 waqila ma yedda. Contre Mouloudia Wahran. Contre Mouloudia Wahran, mais leɛben le 16 contre, isem-nni, Sfax Tunis-nni, mais ad ɛyin cwiṭ warrac, yeɛni la fédération, ur sen-ttakk ara cwiṭ ad steɛfun cwiṭ. Wallah ma ẓriɣ, wallah ma ẓriɣ. Timsal-akini, d winnat, d asleɣmay, neɣ l'entraîneur, d netta i yeẓran timsal am tikini. Donc, c'est qui qui se kini, parce que ttɣaḍen msakit ad leɛben, ad ḥlalen, bac ad xedmen voyage, daɣen, et cetera. C'est-à-dire, yeɛni, tamuɣli-nni i twala. C'est-à-dire, ma steɛfan yiwwas axaṭi, yelha-yasen i lfizik. Oui. Physique-nsen, parce que yeɛni, vraiment en plus. Yeɛni, bien sûr, ma steɛfan axir, akken ils vont avoir plus de résultats akken. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Tura, ncallah, tura, akka qqaren akken, le 11 ama le 16, normalement, ad steɛfun, yeɛni, l'entraîneur, neɣ ad steɛfun, ncallah. Wa tefken udem lɛali, yerna d'ailleurs ad fken udem lɛali, ama deg lisan di contre Lḥusin Day, ad nerbeḥ évidemment Tizi Uzzu, contre Wehran, deg Tizi Uzzu neɣ Wehran, ur muqleɣ ara xaṭer. Non, i Tizi Uzzu, i Tizi Uzzu, i Tizi Uzzu. Ad nerbeḥ, ɣas tuɛer Wehran, ad nerbeḥ 1-0. Inchallah. Akken s-yenna, ɛni ḍlem, akken s-yenna Duni Laban, yenna-yas nekkni nexṣer Tizi Uzzu d leḥram, c'est fini. C'est fini, nexṣer Tizi Uzzu. Oui. Tura, Tizi Uzzu, ad nerbeḥ, ur nehder ara ɣef berra. Ula yagi bɣa yebda Muḥend Saɛid, tura Afrique, parce que qrib ad truḥ ad tefḍeḍ. Oui. Inchallah, lfaḍur-nni, am keččini, am akk imacul-ik. Ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa sḥur-nwen. Jmaɛin akk. Inchallah, daɣen, mi nestufa akka i d-nɛiwed. Akka gadda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik keččini, awi tayeḍ, awi tayeḍ, Muḥend Saɛid. U inchallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. Inchallah, jmaɛin. Jmaɛin. À la prochaine. À la prochaine. U daɣen, inchallah ad tgerrzeḍ, ad gerrzen akk Leqbayel-nneɣ en général. Inchallah. Inchallah. U vive JSK, u ncallah ad tgerrez JSK daɣen-nni, JSK daɣen-nni inoubliable. Bien sûr. Akk Leqbayel, parce que nḥuss JSK, vive JSK. Jusqu'au bout, jusqu'au bout. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Ad k-ǧǧeɣ di lehna. Tanemmirt-ik, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Ruḥ-d wayeḍ. Ṣaḥa lefḍur-ik. Aya, ṣaḥa lefḍur-ik. Tanemmirt-ik. Fi laman. Merci beaucoup. Ṣaḥit. Tanemmirt i Ḥamid, donc di Fransa i d-issawel, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen neɣ mulac, bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ zgelli mlaleɣ-d, amek i s-qqaren, icba-d Rebbi ad ḥebseɣ bac ad d-sɛeddiɣ Ǧamal, i d-mlaleɣ dagi Tizi Uzzu, yenna-d yebɣa ad d-yawi awal ɣef la JSK. Nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ Ǧamal, ad s-id-teslem i Ǧamal d acu i d-yenna, d acu yebɣa ad t-id-yini, zgelli i t-id-mlaleɣ dagi di tlemmast n Tizi Uzzu. C'est un supporter n la JSK. I tikkelt ar tayeḍ ttemlileɣ-t-id, heddreɣ yid-s. Donc, yenna-d ṛṛay-is ɣef la JSK ussan-akini, ad s-id-nsel. Azul a Ǧamal. Azul fell-ak a Dda Muḥ, ɛeslama-inek, ṣaḥa Remḍan-ik. Ṣaḥa Remḍan-ik ula d keččini. A Ǧamal, ar wanda tessaweḍ la JSK tineggura-yakini, imi d-teqqel Lburǧ, ana, amek, d acu i tettwaliḍ? Akken a Dda Muḥ, la JSK attan bien. Txedmeḍ amatch-nni si Lburǧ tenger ddunit. Wagi d lfutbol. Oui. Mais qrib texṣer. Ah, mais xaṭi, même JSK rati les buts, même l'arbitre kkes-as penalty. Uderdi di ttekkan xaṭi, ini xas wa des actions mliḥ. Kkes-as penalty. La JSK tvizi les arbitres ad d-iruḥen ad d-ssufɣen tigar-nsen. Mais tṣubb ar cinquième position. Maɛlic, mazal, mazal 18 les matchs di championnat. Oui. Mazal, mazal nefreḥ JSK aseggas-agi, aseggas-agi ncallah nefreḥ. Ad ǧǧen kan ṭṭraki, ad ǧǧen kan la direction ad texdem ṭṭraki, d aya kan i d-ihdu Rebbi, ad ǧǧen argaz-nni ad xedmen. Mačči mi d-iwweḍ lmatch ad gezmen akk dinna, dinna, diri, d lɛib fell-asen. Akkagi banen-d belli ḥemmlen ara JSK, ḥemmlen les intérêts-nsen. Nekkni nḥemmel JSK, ad nɛawen JSK s idammen-nneɣ, s idrimen-nneɣ, nnif-nneɣ wagi. Mais a Ǧamal, ini-yi-d kan, dɣa wi k-id-ikettben i Facebook, ayen ad akk, ticki d-yewweḍ lmexraǧ, meḥsub ttwalin-t les joueurs, neɣ amek? Bien sûr, ttwalin-t, c'est normal ad joueur ad iwali, c'est normal ad yettwali Facebook, amek yettwali kulli, les joueurs, mi d baba, ama nekkni nettwali kullec, mais d lɛib ad xedmen, ad xedmen match-nni, la txeddmen akkagi, dégage, dégage, ah, waaw, wagi les intérêts, wagi, banen, les supporters-nsen banen. Les supporters, nekkini aql-i un supporter a Dda Muḥ, citoyen, ruḥeɣ la direction ɣer 5 les tickets, ḥemmleɣ JSK-agi. Nekkni d tawra si JSK, nekkni si JSK. D aya s-nniɣ les supporters, s-nniɣ tadukli, tadukli, semḥ-as ara Facebook-agi, semḥ-as wagi, parce que lecɣal-agi des intérêts, nekkni nḥemmel JSK. Ini-yi-d kan taneggaru, asteqsi aneggaru, a Ǧamal, tettwaliḍ Crif Mellal akked d imḍebbren n la JSK, ttruḥun les villes nniḍen, tudrin, amek, tikkal di tagi, takka tḥeḍreḍ? Wa ḥeḍreɣ, ruḥeɣ la dernière fois mi d-ruḥeɣ, tagi lǧiha-agi, di Ǧemɛa. D-ruḥeɣ akked yiwen umeddakel, la ḥeḍreɣ dinna, la très très bien, ma kini très très bien. Din issefraḥen, la direction JSK tettruḥ ar tuddar. Lḥaǧa yelhan, neɣ quand même. Zik la JSK cfiɣ-d nekkni nettwali akk zeɛma ad truḥeḍ ɣer la direction. Tura la JSK, la direction-ines ad tecmuḍ, ad tettqabel très très bien. Wallah lɛaḍim, ad ǧǧeɣ-t deg uxxam-ik i telliḍ. Jamais tɛedda JSK. Mais aseggas mi d-yuɣal la direction, nwala aṭas i ibeddlen. Bnadem yeqqar diɣ ma s uɣerbaz. Aṭas i ibeddlen di JSK. Mellal-agi yexdem, ur gneɣ ara yexdem akk niha. Ma yella win d-iɣelḍen, ma yexdem. Tura rǧu a Rebbi ɣelṭen ar Dda Muḥ. Bnadem iqad-iyi kan correct. Mais ncallah aseggas-agi, ncallah ad nefreḥ, ad d-awin ddin terfeḥ nekni supporters. Umbeɛd mi yekfa useggas, dinna mbeɛd ad walin les bilans, ad walin, dinna c'est normal, ad d-fken les bilans-nni, ad walin les supporters la JSK. Mais ilaq ad ikemmel, mais ilaq ad, mais tura chaque fois txeddem akka, dagi ccɣel d lbaṭel, dagi, ça, tenṭeq-ara, impossible. Dagi nekkni aql-aneɣ akk la direction-agi, ma d lbaṭel, dagi aql-aneɣ akk la direction-agi. Mi yekfa useggas, je suis d'accord yid-wen, ad d-sersen les bilans, mḥasaben. Ata wacu yellan. Ad sen-iniɣ les supporters-agi, ad neqqim deffir l'équipe-nneɣ, deffir l'équipe-nneɣ, parce que sawit-agi nessa, sawit nnif-nneɣ wagi. Ncallah aseggas-agi ad tferḥem a JSK. Aṭak ṣaḥa Dda Muḥ, ṣaḥa fṭur. Voilà, tanemmirt i Ǧamal i d-mlaleɣ dakini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, mlaleɣ-t-id, yebɣa ad d-yawi awal ɣef la JSK. Nniɣ-as ad k-seǧǧleɣ, je l'ai enregistré, wwiɣ-d l'enregistrement-ines, sɛeddaɣ-t-id. Ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem pendant la journée ɣer le Viber, akka tettwalim dakini, le Viber akka, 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 akka. Viber, ata, numéro yakini, numéro yakini. Difficile, hein, la caméra, amek ara tt-id-teṭṭfeḍ, xemma akka. Voilà. Ar numéro yakini, 07 72 13 80 88, neɣ wid d-issawalen Lezzayer s tilifun ar 07 72 13 80 88, wa ken-nseǧǧel, mbeɛd pendant l'émission ad ken-id-nesɛeddi. Ad uɣaleɣ, balak mazal lḥal cwiya, ad uɣaleɣ ad fetḥeɣ le Viber, llan wid imahat yebɣan ad d-ssiwlen. Ad ken-id-nesɛeddi, xas, yeɛni, nekkni tineggura-yakini ur nesɛi ara taswiɛt spéciale i ara d-nettawi, d Remḍan, donc taggara n wass, tiswiɛin ad d-heggiɣ akkagi ɣef 6:30, tiswiɛin ɣef سبعة غير عشرين, umbeɛd ur wulfen ara yimdanen ɣef acḥal ara d-nbedd akka dakini, donc nettawi-d ayen nezmer. Bɣiɣ kan ad d-nawi akka kra, ad awen-id-sɛeddiɣ une vidéo, bien sûr, ɣef temlilit akini n JSK akked d Nnad, Nnad, donc, ara Majid, Majid, azul a Majid, tṣuni-d sya, tṣuni-d sya. Azul a Majid. Azul a Muḥend Saɛid, azul i tefriḍ-nneɣ. Syakini d tilifun, syaki, uqal anwa ara d-refdeɣ. Newqel amek ara txedmeḍ, ha? Dayen, nekkni s imɣaren tura ur teẓriḍ ansa d-tekka tgiza. Yak ça va, ça va, Majid? Ça va, a Muḥend Saɛid, i kunwi, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, la, selamek. Amek? Efk-aɣ-d l'appel vidéo, la vidéo, oui, bien sûr. Voilà. Donc, Majid, tettaḍsaḍ, ha? Tettaḍsaḍ, maɛlic. Allah, ma tella taḍsa, a Muḥend Saɛid. Non, maɛlic, ça fait plaisir. Non, non. C'est la situation. Tout simplement. Tout simplement, je suis content. Je suis content, donc c'est pour ça que ça. Eh ben, très bien. Eh ben, tisduma Rebbi, hein. Ddunit-agi. Akken i k-yenna winna, ddunit-agi, qqas teḍseḍ bac ad d-taḍs. Mačči bien sûr. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, c'est absolument. Il faut, exactement, il faut toujours bnadem ad yettxemmim. Akken i truḥ ddunit, ilaq ad as-teḍseḍ, absolument, d awal lɛali. Exactement. Ah oui, oui, ça c'est sûr. Donc, il faut toujours penser positif, hein. Absolument. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ, a Majid? Acu ara ɣ-d-tiniḍ, le match n Nnad itteddu-d, amek i t-tettwaliḍ, amek i t-tettwaliḍ? Acu i d-yenna Dda Muḥend Saɛid uqbel ad nehḍer match-agi n Nnad, donc ad nehḍer cwiṭ ɣef lmatch-nni n Lburǧ, nekk, malheureusement, kif walaɣ, tebɛeɣ kan di radio, yani, ɛla kulli ḥal, kan i yella. Absolument. Ama radio-nni ttṭṭafen deg waggat cṭaḥ, cṭaḥ, donc cṭaḥ kan i nesla. Oui. Acu i d-yenna, c'est vrai que ḍemmeɛ, mais c'est des 3 points, yani, nefreḥ et tout ça, mais en fin de compte, c'était pas le cas. Oui. Mais c'est pas la fin du monde, c'est pas méchant. Attends, tura, ilaq lɣaci, il faut là, justement, les réseaux sociaux, i d-yenna, franchement, c'est, yesɛa lɣaci, ẓriɣ, les commentaires, l'entraîneur akka, le joueur akka, non, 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 il faut pas txedmem akkagi. En plus, l'équipe attan tleḥḥu très, très bien. Pas de problème, nxedem-d match nul. Bon, c'est vrai que Oui. Wallah, cuf, ẓriɣ Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad ẓren kan belli, axaṭer bac ad tejriḍ keččini rebɛa la rencontre, très difficile pendant, c'est-à-dire, gar lemdda 15 n yum, yani ttemlilin akk, yani, c'est-à-dire, s uzal, s lekwaɣeḍ. Et tura, mi tfuɣ la poste, ddunit laban, ya Rebbi akid-s. Ay d-yekcem l'équipe type, izmer ad yerẓ joueur, izmer ad yesɛu les cartons rouges, parce que tura, axaṭer tlata-agi n lkab, après daɣen, ass-agi lkab, après daɣen, ass-agi daɣen Grenade, ensuite l'MCO, ensuite ruḥen ɣer Sfax, ay d-yenna, ya Rebbi akid-s. Et donc, it's all, tant mieux. C'est vrai. Allah ɣaleb, c'est comme ça. Il faut pas, yani, Mačči ma terbeḥ kan ad d-ffɣen tiẓẓufa neqqar akka akka, après mi xedmen kan un match nul, ad commencer akk ad nettkritikki l'entraîneur, wihin, nuɣal akk les entraîneurs, nuɣal akk lɣaci, c'est les plages, dima. D ṣṣeḥ, bezzaf. Bezzaf. Bezzaf, la, bezzaf, ad d-nnaḥ Rebbi ad d-yefk waẓeḍ, tazmert ad truḥ les réseaux sociaux, kan ma truḥ akken ttkumanti, tout ça, c'est la Guinness, ur ẓriɣ ara. Yernu nekki fakk wala aseggas-agi, wallah, JSK ad d-tawi un titre, ma ad ɣaci ad ferḥen. Ncallah. Ǧǧen l'équipe ad texdem ɣef yiman-nsen. Akka tura d mbeɛd sɛad, c'est vrai que timlilit-agi, timlilit-agi akk i d-yeqqimen i Gafa, waɣent yerna ɛla kulli ḥal, am tagi Nat, am tagi l'MCO. Oui. Axaṭer l'MCO tesɛa deg Tizi Uzzu bac ad tḥewwes kan akkagi, vu déjà la dernière fois, timlilit-ines. Et tout ça, Rebbi acu i d-yenna, ncallah, ncallah ad rebḥen, akkagi ad ruḥen ad jiren match par match, et puis c'est tout. Ay, confirmer kan, yeɛni, ay k-id-ineqqcen d-iɛeddan tura, win akken mi txedmeḍ la vidéo-nni. C'est vrai que les penalties, mačči, les penalties akken i d-yenna, c'est vrai, yella, akken i sliɣ-as di radio, même win akken i d-reporten le match-nni, yenna-yak c'est un penalty, et d'après netta, yenna-yak le juge touche-nni, talamt-ines, mais l'arbitre, c'est-à-dire, il signale ara, quoi. Donc, yeǧǧa-t, en plus, il y avait même yiwet akken di akken anda akken d-wten joueur n JSK Fabien Tarzan, en fin de compte, après, question de carton ici. Mais bon, yeɛni, tura mačči d tagi la cause n acu, Allah ɣaleb, terrible, même JSK arrêté, là. Absolument. Donc, il faut pas lâcher paniquer, l'équipe, là, ad tfonctionner. Yeɛni, akka axir tura, tigi tura, tefka les chances i les joueurs, yesqar yiwen joueur, ma acu ḥeqqa-yi-d ccima, attan la chance-ik. Ur d-tewwiḍ ara amkan-ik, ad teḥmuḍ bon, tucreḍ ad d-taweḍ amkan-ik, ad d-taweḍ s la faute, c'est tout. Absolument. Ala i yellan deg-s. Ah oui, et donc, d awal lɛali. Hada wac ad d-nini, voilà, akken yettuɣal d Muḥend Saɛdi, kini tamuɣli-inu yeɛni d tagi, mi ad Rebbi lɣaci, faut pas critiquer, au contraire, il faut soutenir l'équipe, mazal xir ar zdat, mazal amecwar di championnat, quand même, c'est valeur contre, en espace de 15 jours, quand même, c'est pas facile, hein, c'est un dialogue. Absolument. C'est la Guinée, c'est, et Rebbi kid-s. Inchallah, c'est war xir yid-i. Inchallah. D Muḥend. Après, ma d akken propose ɣef l'émission-nni, mi s-d-nniɣ akken uqcic-nni, isem-is akken Ḥamid waqila. Voilà, c'est très bonne idée. Wala, franchement, ṣṣeḥ, nniɣ-as ad tt-nxeddem akkenni ensemble, c'est-à-dire, ad naf ttawil, ad naf ttawil avec, da d Viber, yiwen d Viber, wayeḍ ad neṭṭef, amek i s-qqaren, s ttawil n Gmail, parce que tzemreḍ même s Gmail ad txedmeḍ akka un groupe, ad neqqim ad nhedder, kul yiwen s nnuba-s, tamsalt, pour faire évoluer un petit peu le, ayen, xas à distance, ça peut se faire. Ad nawi un thème chaque fois, ad nemlil s yiwet ssaɛa, ad nehder fell-as, nehder ɣef les sujets-akini. Voilà. Voilà, c'est un plaisir. Bah ouais, de toute façon, c'est avec un grand plaisir, hein. Franchement, c'est d ayen yelhan, lḥaǧa lɛali, yeɛni. Absolument. Mbeɛd wiyaḍ, soit ceyyɛen-d un message, soit on va trouver une formule nniḍen, amek ad steqsayen, wa ad d-ikkin yid-neɣ. Voilà, on va essayer de... Exactement. Ad d-yefk tamuɣli-ines, ad d-yefk tamussni-ines, c'est bien, là, c'est quelque chose de magnifique, hein, franchement. Absolument. Je vais voir akk techniquement amek zemreɣ ad tt-xedmeɣ, bac akka ar zdat ad nezmer, on va faire évoluer un peu l'émission, parce que balak llan kra akken i lronron ayen, xas yeɛni nekkni nettawi-d les informations qbel, umbeɛd on discute, voilà. Eh, la, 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 de toute façon, je suis content. De toute façon, kini, je suis là, il n'y a pas de problème. Eh ben, mais tu contacter, un rendez-vous, il n'y a aucun souci. Surtout mi ara iɛeddi tura, mi ara iɛeddi Remḍan, nezmer ad d-nettuɣal akken nwulef zik, ɣef 9 d asawen, bac ad nettɣima u ad d-nettawi l'émission-nneɣ. Parce que akkagi tura, imi ara d-nxeddem l'émission akkagi, elle n'est pas claire, elle n'est pas, tiswiɛin ad bduɣ ɣef 6:30, tiswiɛin ɣef 6:45, tiswiɛin. Donc, wid i ɣ-iwulfen ur ẓran ara ma nexdem l'émission neɣ ur nxeddem ara. Nekk diɣen, c'est à l'improviste i d-ttruḥuɣ, voilà. Plus tella la concurrence diɣen, tella la concurrence diɣen, axaṭer a Majid, ayen yeɛnan les coupes européennes, les lives, diɣen qwan les lives tura. Qwan, qwan les lives, voilà, kul yiwen yettruḥ ar tama i s-iɛeǧben, akka i axir. Tura, bon, ça dure, deg wawal-nni, akk les experts, akk kul yiwen. A Majid, zgelli, kul yiwen acu teqsiḍ ad d-yeḥku. Zgelli yessawel-iyi-d yiwen pendant la journée, yebda akk yettlummu-yi, kečč meqqreḍ, ruḥ ad teqqimeḍ, dɣa yesɛa lḥeqq ad yi-d-yini akkagi. Non, yesɛa lḥeqq, non, yesɛa lḥeqq ad meqqreḍ akkagi. Kečč meqqreḍ, d amɣar, ǧǧi la jeunesse, nekk ur ṭṭifeɣ ara, yella wumi kkseɣ kra. Tura amer d lḥekma i ḥekmeɣ quelque part, neɣ ṭṭfeɣ un emploi à la place d'un jeune, neɣ d lḥeqq-is ad yi-d-yini kečč teffɣeḍ la retraite, ruḥ ad truḥeḍ. Mais wagi d YouTube, wagi n'importe qui ad yexdem lḥaǧa-yakini. Donc xeddmeɣ-tt, wi bɣan ad d-yeqqim yid-i, merḥba yes, ma win ur yebɣan ara ad iruḥ ar wanda nniḍen. Mais yebɣa ad ssusmeɣ, yebɣa ad ssusmeɣ, dayen. Non, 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 xaṭi, non, non, tagi kul yiwen ẓen, xaṭi, kul yiwen s lqedra-s, kul yiwen s lɛezza-s, kul yiwen yesɛa l'âge i s-yehwan, teɛǧeb-as lḥaǧa, yesɛa des idées ad t-yexdem, mais mačči d kan yiwen ad s-yini, kečč tmecṭuḥeḍ, neɣ kečč tmeqqreḍ, non, xaṭi, non, non, bɣiɣ ad fehmeɣ, parce que kečč, tu es jeune, donc je veux comprendre acuɣef, deg wacu i s-jjiniɣ. Ur ẓriɣ ara deg wacu i s-jjiniɣ tura, ma xeddmeɣ akkagi une émission d'information et de débat, ur ẓriɣ ara deg wacu i s-jjiniɣ, yenna-d kečč meqqreḍ, ilaq ad truḥeḍ, ad teqqimeḍ. Teɛǧeb-aɣ. Ẓemma xaṭi. Mačči ḥaca keččini, mačči ḥaca keččini. Wagi ur ẓriɣ ara, ça veut dire, c'est un groupe. Allah ɣaleb, mexdem i wac-agi, c'est-à-dire, même, c'est-à-dire, dans des réseaux sociaux, nexdem soit les insultes, soit, akken Allah ɣaleb, ça veut dire, c'est des gens, ama d ayen ifuḥen, ama d ayen ifuḥen daɣen, ad tfuḥeḍ, c'est-à-dire, toujours la critique, wigi i d-yehder Rebbi kan si tura i yellan deg-s. Wigi, mačči ḥaca kečč umi tt-xedmen tagi, xilla umi xedmen akkagi msakit, c'est, Allah ɣaleb, c'est dommage, c'est, ama d acu imigad dagi, c'est malheureux. Lukan d vrai, acu les réseaux sociaux, surtout, donc, d lḥaǧa yelhan, txedmeḍ pour la communication, tessawal les messages, tout ça. Mais malheureusement, quand tu utilises pour les insultes, tu utilises ccmatin, tqerracin, acu ad d-nini? Acu ad d-nini? Nniɣ-ak, wala yi-d-yessawel s tilifun, yeṭṭef-iyi s tilifun, ihedder weḥd-s, qqareɣ-as sefhem-iyi-d. Qqareɣ-as sefhem-iyi-d d acu, deg wacu i k-jjiniɣ, madabiya ad fehmeɣ. Yeqqar kan, aha, akka, d lɛib fell-ak, u hadi, u hadi. Ẓer xaṭi, ulac ajini, a Dda Muḥend Saɛid, ulac ajini, kečč txeddmeḍ l'émission-inek, nekkini, je comprends. C'est normal, keččini, vous êtes indépendant, tettawiḍ les informations un peu partout et tout ça. Win yebɣan ad yesmeḥses, Allahumma barik, win yebɣan ad yesmeḥses, ad yeffeɣ deg l'émission, c'est tout. Absolument. Ur s-qqar yiwen fuḥ, ur s-qqar yiwen telhiḍ, c'est tout. D ayen i yellan deg-s kan. Teɛǧeb-ak lḥaǧa, wali-tt, ur k-teɛǧib lḥaǧa, nekkini, franchement, c'est, kečč ma akka des fois Facebook, tu as l'image, ma teɛǧeb lḥaǧa, tini uriɣ-tt, mais jamais je fais un message, neɣ acu as-iniɣ kečč akka neɣ akka, non, xuya, kul yiwen Rebbi ccɣel-is. Absolument. Kul yiwen yessen lqedr-is, kul yiwen yessen lḥedd-is. D awal. Mais malheureusement, c'est que, nekkni akkagi, ur ẓriɣ ara, est-ce que, am ahat peut-être ttrebga ixuṣṣen, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ ndipasi, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ akken nexdem lwac-agi, siwa les insultes, siwa ticmatin, ad agi netta mačči agi tavansi n lɣaci, akkagi asmi ad tuɣaleḍ ar deffir, ad tuɣaleḍ ar deffir, et donc a Dda Muḥend Saɛid, senti kra n wawal, xdem lxedma-k, D ayen igerrzen txeddmeḍ, kunwi aql-aɣ dagi, ayen yellan yella, lḥaǧa telha, lḥaǧa yelhan telha. Ur smeḥsis ara i wigad-agi yestufan, i ccmatin yestufan kul izan seg. Voilà. Absolument. Nekkini c'est correct, lḥeqq, ad d-nini lḥeqq, ad d-nini lḥeqq, ad d-nini lḥeqq. Voilà, c'est comme ça. Eh ben, tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup. Aṭas a Muḥ, ṣaḥa, ṣaḥa, merci, yesfliden, neɣ tikkelt nniḍen, ncallah. Tanemmirt, ṣaḥa Remḍan-ik ula d keččini, ar tikkelt nniḍen. Aya, beslama. Ncallah. Beslama. Tanemmirt i Maǧid, d aḥbib n tedwilt, c'est un ami, bien sûr, avec plaisir i d-nettɣima yid-s akkagi, yettekki-d yid-neɣ, yettawi-d. Nniɣ-awen nniqal heggaɣ-d akked des informations ɣef temliliyin akini, temlilit akini d-itteddun n tilɣuɣa, dɣa la Coupe de la Ligue, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ dans le détail kra, un peu d'histoire, un peu d'histoire ɣef temliliyin i d-yellan gar la JSK akked d Nnehd, ad d-iniɣ kan, mlalent-d sin iberdan di la Coupe d'Algérie i d-mlalent, mlalent-d i 76 neɣ 77, truḥ-iyi, ruḥent-iyi les notes-inu. Voilà, en finale de la Coupe, donc, mlalent-d di 76, 77, la saison 1976-1977, anda terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, umbeɛd mlalent-d tikkelt nniḍen ass n 78, 79, d Nnehd i irebḥen la Coupe. Donc, mlalent-d comme par hasard en finale de la Coupe d'Algérie. D acu kan, voilà, kul yiwen le palmarès-ines, ma tebɣam, mbeɛd ad d-nuɣal ɣer wayakini akkit, les notes, tura iruḥ lḥal cwiya. Ad d-nuɣalet, xedmeɣ-awen-id une vidéo anda i d-newwi s ttfaṣil amek akkit i d-llant les confrontations gar Nnehd akked la JSK, akked diɣenni le palmarès n kul yiwet n terbaɛt. Voilà, kul yiwet d acu i texdem, d acu i terbeḥ di la coupe akini. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ass-a u 10, l'essentiel newwi-t-id, nehder-d ciṭuḥ dakini, u teslam diɣenni i Maǧid, teslam-d i Ḥamid, teslam-d i Yusef, teslam-d, amek i s-qqaren, teslam diɣenni, surfet-iyi kan dqiqa ad d-ssaliɣ, voilà. Voilà, dakini, ad d-smektiɣ kan. Donc, la première finale i yeḍran gar la JSK akk d Nnehd, tella-d ass n 19 yunyu 1977 deg unnar n 5 juillet. Terbeḥ-itt la JSK, lweqt-nni qqaren-as la Jeunesse Sportive Kawkabi, Ǧemɛiyya Cabab, Ǧemɛiyya Cabab Lkawakib. Lkawakib, akken s-qqaren, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Ma deg tikkelt nniḍen, mlalent-d ɛamayen mbeɛd, ass n 19 juin 1979, mlalent-d dima deg unnar 5 yulyu 1962 di Lezzayer Tamaneɣt, anda d Nnehd i irebḥen tikkelt akini, sin yiswiyen ɣer yiwen. Lweqt-nni, la JSK ssawalen-as Jeunesse Électronique de Tizi Ouzou, JET, imir i tebda JET, Jumbo Jet, akken s-qqaren. Donc, Ǧemɛiyat Électronique Tizi Ouzou, akka i s-qqaren. Ad nini kan, Nnehd tewwi, tikkelt kan i tewwi taqbuct akini n tmurt n Lezzayer, ass n 79. zdat n JSK. Ma d la JSK tewwi-tt xemsa iberdan, xemsa iberdan, 1977, 86, 1992, 1994, surfet-iyi, ɣelṭeɣ dakini, 94, akked di 2011, deg 2011 ar tura, la JSK, malheureusement, ur tewwi ara aucun titre, yeḥbes kullec u compteur dinna. Ad d-nini kan, bien sûr, timlilit-agi d-itteddun, tamezwarut la JSK, tettbin-d nettat i iǧehden ɣef Nnahd, imi attan deg umkan wis xemsa, u les matchs-ines ineggura, terbeḥ snat temliliyin, tlata temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u texṣer tikkelt kan. Lweqt ideg Nnahd attan deg umkan wis 15, les matchs-ines ineggura, setta les matchs ineggura, neḥseb setta kan, setta. Donc, texdem rebɛa les matchs nuls u texṣer snat tikkal. Voilà, donc, grosso modo, les chiffres, ad nuɣal mbeɛd di tedwilin i d-iteddun, ladɣa azekka, u mbeɛd, bien sûr, ad nwali ass n ssebt, neḍmeɛ la JSK ad tɛeddi ɣer uḥric i d-iteddun. Ad smektiɣ kan la JSK, iseggasen-agi ineggura, téléminé à des niveaux, éliminent-tt kra trebbuyaɛ. Taneggarut, bien sûr, tin i ɣ-yuqmen akkit, i ɣ-iqellqen akkit, deg useggas n 2018, anda texṣer zdat terbaɛt n Ɣris, di Ɣris, sin yiswiyen ɣer ulac, oui. Umbeɛd, bien sûr, téléminé-tt diɣenni di 2020, téléminé-tt di les 32e de finale, d Ɛin Mlila i éliminin la JSK, imi terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac di les prolongations i texṣer la JSK. Téléminé-tt diɣenni Belɛebbas deg useggas n 2018, donc, 2018, 2-1 en finale, takini. Les quarts de finale téléminé diɣenni zdat Lmuludya n Lezzayer 2017, ma ur ɣliṭeɣ ara, un 4, 2010, 2007, neɣ 2017, jbed Rebbi ɣelṭeɣ dakini, ad vérifier une dernière fois, u wen-id-uɣaleɣ s lexbarat iṣeḥḥan, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Anda-t le générique, awet le générique, anda-t? Voilà, ata dakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.